Teˇ nyi le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui peu chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh k'ai peuˬ. Awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ. Awˬ tehˬ ve yoˬ leh, maˇ heˆ leh hk'e leh k'a kuiˬ k'a cawˇ leh k'a muiˬ liꞈ leuˆ a laˇ leh hk'e leh g'a k'a ve laˇ. Dawˇ nyi sheˍ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ peu chehˇ ve yoˬ laˇ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hk'e hteˆ poˬ chehˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Yawˇ paˍ yaꞈ paˍ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ, naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve, ngaˬ yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui-a ve leh, awˬ ha hk'aw lo nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o kaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve nyi ma haꞈ pa g'a ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ haꞈ pa g'a ve k'oˆ ve, pa ve k'oˆ ve chaw pa caˇ ve oˇ hk'e le ve k'oˆ meh meh, peˬ pa laˇ g'a ve k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Laˇ awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ oˇ ve a shaꞈ pa g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ pa g'a ve k'oˆ ve pa taw ca pa caˇ ve hk'e le, oˇ hk'e le ve, oˇ hk'e le ve ca dawˇ la puiˉ-a le. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve tehꞈ oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ mui-a ve chaw teˇ g'aˇ le le leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hkuiˉ puiˍ na nyi hkawˇ teˇ hkawˇ piˇ laˇ gaˇ ve k'o ma, maˇ hk'awꞈ laˇ g'a yaꞈ piˇ le, nu nu k'aˇ nu nyi ma hk'aw chi hk'a dawˇ daꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ-a leh, mvuhˇ bon yehˬ aˉ k'aꞈ shiˍ teh teˇ teh le, shiˍ hteh teˇ hteh, ทองคำแท่ง shiˍ hteh teˇ hteh teh-a laˇ ve mawˇ. Teˇ hkui k'oˆ ve awˬ shiˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le. A lo a shu kaꞈ mawˬ-a k'o maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hk'e awˬ caˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ peˍ pfuhˇ gaˇ ve, laꞈ sheh tcuhˉ gaˇ ve le. Laꞈ peˍ te gaˇ ve, naˍ paw shehˉ te gaˇ ve, oˇ ve shiˍ yoˬ leh le heuˆ gaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ hui yehˬ miˉ hk'aw tawˆ-e leh bon lawˬ hpehˇ leh mvuhˇ yehˬ miˉ hk'aw shiˍ teˇ hteh teh laˇ leh, mawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ k'ai hpehꞈ-a k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve kaꞈ shiˍ ve a shu kaꞈ heuˆ g'aˇ jaˇ, laꞈ tzuhˆ hkui tzuhˆ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ heuˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai. Bon lawˬ puiˍ bon lawˬ hpehˇ leh hk'a peu-eˬ k'oꞈ-e peuˬ laˇ leh ca nyi leh, shiˍ hteh mvuhˇ ve mvuhˇ kaˬ lo shiˉ teh sheˍ law k'o awˬ bon cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ taˍ le. Ngaˬ dawˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teh ve k'oˆ law k'o, shu g'uˇ suhˉ tawˆ-e teˇ g'aˇ vaˇ-e leh hk'awꞈ nawˉ tawˆ-e leh shiˍ hteh teh ve law kaꞈ maˇ shiˍ taˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve tehꞈ shaˍ ve pa taw leh a shu kaꞈ maˇ teh taˍ k'o mawˬ k'o teˇ hk'e teˇ g'awˇ doˆ sheˍ ve yoˬ, g'awˆ faˉ sheˍ ve yoˬ. Mawˬ laˇ k'o kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ tuˬ ve le, maˇ yuˬ g'a k'o naˉ, nawˬ yuˬ k'ai ve yoˬ, maˇ k'oˆ g'a k'o hk'e leh mawˬ laˇ k'o kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw shiˍ hteh aꞈ kehˉ k'awꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'o, chaw ve a shaꞈ peˍ pa g'a ve, chaw ve nyi ma peˍ pa g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh Liꞈ hpu chi awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve, chi taw taw awˬ bon cawˬ ve, chi taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai teh-a ve k'o, a shu chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Yuˬ ve leh chi hk'e ca te oˇ hk'e, yuˬ ve leh ca hawˉ-e k'o lehˬ htawˇ, jeˬ kaꞈ shehˍ g'a ve, yuˬ ve leh ca hawˉ-e k'o lehˬ htawˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ chi maˇ g'a ve, a lo chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ vuiˬ g'a yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'ai leh hawˉ paˍ maˇ cawˬ, yuˬ k'ai paˍ maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ cawˬ ve, shiˍ hteh aꞈ kehˉ k'awꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, chi taw taw kanˇ paˆ cawˬ leh chi taw taw chaw yaˇ peˍ pa g'a ve shiˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh tcuhˉ tcuhˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve chi hk'e leh ngaˬ hui a yiˇ hk'a hk'e naˉ naˉ maˇ yuˬ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve le. Oˇ ve k'a muiˬ liꞈ leuˆ pehˇ la k'a htaˇ k'o, kanˇ paˆ cawˇ cawˇ k'oˆ ve, oˇ beˇ k'awꞈ g'aꞈ k'o, beˇ k'awꞈ g'aꞈ laˇ k'o, hk'aˇ suh awˬ peu hk'a jehˇ k'awꞈ k'ai ve le. Kanˇ paˆ cawˬ cawˬ, a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw bon yehˬ hk'aw ceh a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ paˇ tawˆ e laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui baˬ teh ve, hpehˇ teh ve. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, na laˇ gaˇ ve teˇ pawˆ teˇ maˬ k'awꞈ na laˇ gaˇ sheˍ, teˇ hkawˇ k'awꞈ na laˇ gaˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ taˍ te laˬ ve, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ paw la leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a paw la kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ taˍ te leh kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ, aˬ suhˆ January ha pa te leh chi miˬ ha pa awˬ hk'aw ceh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh peˍ pa ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ ha pa gaˬ-oˬ le. Peˍ pa ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Hk'e ceh yoˬ naˉ k'o hk'e ceh peuˬ-eˬ bon yehˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw a kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve law le k'o, k'o hk'e ceh tehꞈ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ law k'o pa cawˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to nyi nyi, nyi nyi leh meuˇ geuˬ 21 ceuˬ shehˆ nyi leh, maˇ daꞈ law k'o oˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ shehˆ ve mehˍ le. Oˇ teˇ ceuˬ maˇ hawˍ law k'o oˇ teˇ ceuˬ, ngaˬ oˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, nawˬ hui hk'e le yaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ teˇ cawˬ leh le, oˇ ve mehˆ hpfuhˇ shehˆ tuˬ teˇ g'uiˬ ca vuiˬ k'o, ngaˬ nyi sha jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ miˇ le mawˇ oˇ ca vuiˬ laˇ. Meuˇ geuˬ nyiˇ cawˬ laꞈ sheh shehˆ a nyi, laꞈ sheh shehˆ a nyi leh nyi a nyi ve le yoˬ. Awˬ shuˉ chi yawˇ hawˍ maˇ hawˍ ve hk'aˬ hk'e k'ai maˇ k'ai maˇ shiˍ le, nawˬ hui hk'e te maˇ te na. Oˇ hk'e te leh awˬ vuiˬ g'a laˇ htaˇ kaꞈ k'o laꞈ sheh k'o nyiˇ lawˇ k'ai peuˬ shehˆ nyi ve yoˬ le. Oˇ hk'e le, oˇ hk'e le k'ai ve k'oˆ gaˇ ve a, maˇ hawˍ law k'o maˇ shehˆ, hawˍ ve law k'o shehˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chi shehˆ law k'o shawˆ chi teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ shehˆ, teˇ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ yuˬ teh leh teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ shehˆ ve nawˬ hui yaˇ miˇ ma cawˬ le. Leh ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'e yoˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Aˉ nyi veuꞈ ve a suhˉ, aˉ nyi veuꞈ ve yaꞈ nyi maˇ veuꞈ, shawˆ kaꞈ maˇ veuꞈ, veuꞈ k'aˇ chaw. Aˉ nyi veuꞈ ve k'o hk'e leh k'awꞈ k'ehˆ baˬ leh tsuhˇ leh, yaꞈ nyi k'o teˇ hk'oˆ k'awꞈ veuꞈ ve. Yaꞈ nyi veuꞈ a ve k'o shawˆ k'awꞈ maˇ veuꞈ, teˇ hk'oˆ k'awꞈ veuꞈ ve. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ oˇ hk'e te ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ kaꞈ oˇ hk'e te ve le, pa ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o hk'e leh, oˉ k'oˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma te puiˉ jaˇ, teˇ yanˇ k'o k'awꞈ k'ehˆ kaꞈ te nyi le. Teˇ yanˇ k'o hk'e leh hteˇ kaꞈ te nyi. Teˇ yanˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve naˆ ehˍ kaꞈ te. Teˇ yanˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve a maˇ te awˬ suhˉ awˬ leuˉ ngaˬ hui g'aˇ ve shehˆ lawˇ e mvuhˇ cha k'aw a ve hk'e le le, aˬ miˍ mawˇ a ve hk'e le kaꞈ k'awꞈ te nyi. Nawˇ e kaꞈ k'awꞈ te nyi, nyiˇ e kaꞈ k'awꞈ te nyi k'o, pa nyi ve yoˬ le. A shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve a mehˆ g'uˇ a nyi nyi a lo chi ve ngaˬ hawˍ law chi ve ngaˬ nyi hk'aˇ suh law a chi ve, oˉ k'oˍ mvuh chi teˇ ceuˬ te a, a ngaˬ veuꞈ k'aˇ chi ve teˇ ceuˬ veuꞈ a, a ngaˬ meuˇ geuˬ 20 shehˆ a, a ngaˬ mehˆ hpfuhˇ chi ve keu a law k'o hk'e leh, a awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e leh, yaꞈ shu htaˇ kehˉ nyi sha la ve a shuˍ a k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw mawˬ chehˇ le, mui htuꞈ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi, awˬ ha ca htawnˍ keu leh tawˇ ca yaw daꞈ laˇ k'o, po htawˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ, oˇ ve yonˍ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e mui htuꞈ hk'aw yawˇ juˆ keu yawˇ nyiˉ keu a ve cawˬ ve maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve te g'a ve heˍ a ve le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve te gaˇ ve k'o, heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, hpehꞈ g'a naˉ le law k'o, mui htuꞈ hk'aw te leh mawˬ ve awˬ ha oˇ hk'e le le awˬ to kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ caꞈ daꞈ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve hk'e le hpehꞈ gaˇ caꞈ, yaꞈ hk'aˇ tehꞈ naˉ na k'o maˇ hpehꞈ g'a. Ngaˬ hui chi hk'e te pa chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw pa ve k'oˆ ve maˇ cawˬ mawˬ le. Cawˬ kaꞈ i jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le. Iˉ oˬ kaꞈ teˇ ha pa teˇ pawˆ tawˆ la leh a shu awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a hpuˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ leh, tawˆ la leh chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ lawn a shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ tuˬ le. Hkanˍ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ tuˬ le. A lo, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ Liꞈ hpu hiˉ leh, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ leh meuˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ g'a te ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ te leh Liꞈ hpu hiˉ peuˬ htaˇ, shu ceuˇ caˬ hpawnˬ daꞈ kuiˬ, hkeꞈ ceuˇ caˬ hpawnˬ daꞈ kuiˬ ca nyi k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve ceuˇ caˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ, bon lawˬ g'a chehˇ, teˇ shiˉ ve shehˆ pawˆ pawˆ hk'aw hk'oˆ k'o shehˆ pawˆ pawˆ lawˬ ve le le. Shehˆ pawˆ pawˆ bon lawˬ g'a chehˇ le. Hkawˇ yeˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ, shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ chehˇ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ k'o, teˇ nyi teˇ pawˆ teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ ve, teˇ pawˆ le le kaꞈ chi hk'e ceh te k'oˆ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ a. Hpehꞈ chehˇ a. Oˇ hk'e te k'oˆ ve k'o, nyi ma hk'aw dawˇ a nyi k'o hk'e mehˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ taˆ e k'o yaꞈ e ceh teˇ cawˬ ve zuhꞈ e hk'e te chehˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ co ha ngaˬ hui ma ve co ha ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ taˆ e k'o hk'e leh yaꞈ e ve ceh teˇ cawˬ ve zuhꞈ e hk'e kaˆ hk'oˆ teuˇ ve hk'e chehˇ maˇ g'a mehˍ laˇ, teˇ kaꞈ teˇ hk'e chehˇ maˇ g'a. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ te laˇ leh maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui paw la htaˇ te laˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ taˍ te laˇ te laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ maˇ peˍ pa taˆ la law k'o hk'e leh nawˬ yawˇ yaꞈ e chehˇ ve k'o maˇ taˆ e ve k'o naˬ maˇ k'ai ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ to pa ve heuˆ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hkiˇ awˬ naˬ te ve hk'e le, ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e pa ve tawˆ la tuˬ, a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o shu aꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ ve, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ lawn k'o shu ca k'oˆ laˇ k'o kaˇ ve ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ teˇ k'ai leh laꞈ naw juˇ a leh a muˇ te ve, chi beuꞈ k'o hk'e leh ฟ้องหมิ่น hpehꞈ ve le. หมิ่นประมาท ve k'oˆ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve k'oˆ k'o, oˇ ve กฎหมาย awˬ liˇ kaꞈ hk'a dehꞈ teh laˇ ve le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ ca k'oˆ daꞈ hk'e jaˇ ve pa taw leh, oˇ ve mvuhˇ miˬ kaꞈ awˬ liˇ chi hk'e tawˆ la laˇ ve, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ taˇ ca k'oˆ daꞈ ve, shu hk'e hpehꞈ kaꞈ shu hk'aˇ shu ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'oˆ leh oˇ hk'e te pa taw awˬ liˇ chi tawˆ la laˇ le. Pa taw ca k'oˆ daꞈ k'o hk'e meuˇ hpehꞈ ve, a muˇ te hpehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e tawˆ la ve. Chi hk'e le ve pa taw leh, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shu aꞈ ca k'oˆ gaˇ puiˉ jaˇ ve k'o, yaꞈ nyi kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa sheˍ shu aꞈ ca k'oˆ gaˇ puiˉ ve, shu paˇ k'o taˇ k'oˆ a mehˍ meuꞈ shu meuˇ la k'oˆ k'o hk'aw k'oˆ daꞈ ve le shaˍ ve a ceh, naˬ awˬ meuˆ daꞈ ve a ceh, taˇ leuˆ piˇ mehˍ laˇ. Nawˬ kaꞈ yawˇ aꞈ meuˆ daꞈ k'o yawˇ kaꞈ meuˆ daꞈ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve k'o, oˇ ve kaꞈ meuˆ daꞈ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve k'o, hk'e k'o leh meuˇ k'o hk'e awˬ lawn chi ve hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ ve maˇ k'oˆ ve ceh. Awˬ lawn k'o meuˇ la ve a kawˆ leh maˇ k'oˆ ve ceh, taˇ k'oˆ k'oˆ ve a, chaw maˇ ca naˍ taˇ le yawˇ kaꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ k'ai ve a shaˍ kaꞈ nawˬ a ceh hto laˇ mehˍ awˬ chawˇ leh k'o, hk'e k'o chaw cawˬ chawˇ cawˬ a pa taw leh k'ai ve. Oˇ hk'e te k'oˆ puiˉ ve, yaꞈ nyi gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ ve maˇ peꞈ maˇ pa. Oˇ htaˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ mawˬ jaw a ve Hkriꞈ yaˇ meh, yaꞈ nyi kaꞈ aˉ peꞈ aˉ pa law vaˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ meh hk'a shuˍ sheˍ law vaˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun keu maˇ haˉ, chi teˇ hkui kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun keu maˇ haˉ sheˍ law vaˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ bon lawˬ maˇ puiˉ, chi teˇ hkui kaꞈ bon lawˬ maˇ puiˉ law vaˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma nyi k'o mawˇ kaꞈ mawˇ, yaˇ kaꞈ leh la-oˬ. Oˇ chi beuꞈ mawˇ kaꞈ bon kaꞈ maˇ lawˬ puiˉ sheˍ law. Peꞈ pa ve maˇ cawˬ ve, peꞈ pa ve maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la ve maˇ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ pa taw leh, chi hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ peꞈ laˇ pa laˇ g'a ve. Hk'e law k'o hk'aˬ hk'e te peꞈ g'a ve le. Luˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chi miˬguiˬ yaˇ hui hk'e le nawˬ hui taˇ te, nawˬ hui ve nyi ma pa nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ pa leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to peꞈ pa g'a tuˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ca nyiˉ pa ca te peꞈ ca te peꞈ pa ve peꞈ pa maˇ g'a ve. Yaˇ nehˬ htaˇ shu chaw mawˇ geh k'ai chi beuꞈ suhˍ le oˇ hpaˇ, maˇ le te leh suhˍ, oˇ hpaˇ oˇ ve fiˍ jiꞈ caˆ ve k'o, yawˇ awˬ pa kaꞈ fiˍ k'awꞈ caˆ ve. Hk'e te yawˇ hui awˬ viˉ lonˉ naˉ, yehˬ k'a cawˬ leh oˇ hk'e hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve hk'e le ve awˬ chawˇ te ve k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ leh, hk'e te leh hpu ngaˬ hui cawˬ ve yawˇ awˬ hpu maˇ cawˬ oˇ htaˇ, hk'e te leh ca shiˍ toˇ geuˆ leh oˇ shu hk'aˇ awˬ hk'e gaˬ laˇ leh, fiˍ hawˇ a ve ca na vuiˬ leh, fiˍ vuiˬ dawˬ ve k'o, maˇ dawˬ a nyi leh maˇ dawˬ a nyi jaw leh dawˬ ve le ngaˬ kaꞈ. Teˇ pawˆ teˇ yawˇ fiˍ vuiˬ piˇ leh yawˇ g'awˬ te taw laˇ ve yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˬ te dawˬ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hui teˇ g'aˇ teˇ hk'u nyiˇ hk'u dawˬ peuˬ chi leh, ngaˬ leh ngaˬ vuiˬ paˍ leh, ngaˬ k'awꞈ chiˇ taw laˇ ve yawˇ le. Hk'e te leh oˇ g'uiˇ leuˉ g'uiˇ leuˉ lehˬ oˇ hk'e te teh oˇ ve 14 shiˍ te teh ve 13 shiˍ dawˬ peuˬ oˇ ngaˬ le. Awˬ chi ve teˇ shiˍ kaꞈ haˉ k'awꞈ chiˇ leh keu a loˬ mehˬ jaˇ k'oˆ piˇ leh peꞈ awˬ jaˇ k'oˆ piˇ leh a chaw taˇ te awˬ shehˍ hpaˆ teh a piˇ a k'oˆ laˇ leh teh a ve. Oˇ htawˇ fiˍ g'a feu bawˇ laˇ gaˇ ve k'oˆ leh chaw hk'eun mehˆ shehˆ nyi shehˆ a na na te maˇ gaˬ le. Fiˍ yiꞈ caˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, oˇ nyiˇ shehˆ shiˍ dawˬ paˍ ngaˬ awˬ chawˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ yiꞈ caˆ ve mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ a lo k'awꞈ tawˍ g'a htaˇ gaˬ hk'a caweh k'ai. Ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ mawˬ k'o hpehꞈ a hpehꞈ a te ve le, te jaˇ leh, te leuˉ leh te jaˇ leuˉ leh awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ ve. Hpehꞈ a te ve fiˍ mawˬ a fiˍ dawˬ kuiˬ ceh mawˬ a kaꞈ, awˬ paˇ awˬ k'ai maˇ gaˬ hpehꞈ a te ve le. Tawꞈ ve, tawꞈ ve oˇ hk'e k'ai. A ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Fiˍ yiꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a caˆ laˇ k'o, tawˍ a leh na awˬ leh shehˆ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ mehˆ hk'e te cuˉ a nyi k'o, oˇ fiˍ chiˆ ve a miˍ nyiˇ lehˬ ve oˇ ve mawˬ ve ce k'o, oˇ fiˍ chiˆ ve a miˍ nyiˇ lehˬ ve le shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ laˇ. Fiˍ yiꞈ caˆ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ awˬ liˇ meuˇ tawˍ g'a awˬ lawn k'o kaꞈ, shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve tawˍ ve maˇ dawˬ kaꞈ mehˆ hk'e te cuˉ a k'o, oˇ fiˍ teu a miˍ teu kawˇ feh teu ehˉ oˇ ve a miˍ nyiˇ lehˬ oˇ ve mawˬ ce k'o dawˇ nawˇ ve le. Tuˉ chiˆ gaˇ ve k'awꞈ chawꞈ kuiˬ gaˇ ve le, oˇ hk'e le k'ai ve leuˇ maˇ g'a ve. Ngaˬ hui awˬ to awˬ htaꞈ ve awˬ htaꞈ ve awˬ ceuˬ ca peꞈ pa k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ca pa maˇ g'a. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh yoˬ. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ mawˬ jaw ve chi hk'e le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ chaw yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu ca dawˇ cawˇ leh ca heuˆ daꞈ ca guiˇ daꞈ laˇ k'o, nawˬ bon yaˇ maˇ te k'o maˇ heuˆ hpehꞈ mehˍ, ngaˬ pa ngaˬ e hk'aw leh nawˬ iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o maˇ heuˆ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve, oˇ hto iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ caꞈ le, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ te caꞈ, bon yaˇ kaꞈ te caꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ heuˆ peuˬ aˉ k'o, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai-o, bon kaꞈ maˇ te-o le. A ma pa taw leh le, nawˬ heuˆ gaˇ leh ceh iˉ kaˆ ca tuˬ la ve oˇ ve chaw le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ a yonˍ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o hk'e nawˬ heuˆ k'o iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o maˇ hpehꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ te-o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw nawˬ heuˆ tuˬ ceh te ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˇ ve G'uiˬsha yonˍ leh te ve maˇ heˆ. Oˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ heuˆ peuˬ a laˇ k'o pa maˇ g'a-o. Pa maˇ g'a laˇ k'o nawˬ kaꞈ k'awꞈ baˬ maˇ laˬ-o g'a heuˆ-oˬ ve a le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ca nyiˇ leh ca pa, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ca pa tuˬ k'oˆ ve chaw, taˇ ca dawˇ nyi, ca pa maˇ g'a. Teˇ hkui teˇ yehˇ ceh ca te g'a ve, shehˆ nyi shu aꞈ maˇ deˇ yaꞈ piˇ, shu aꞈ teˇ g'aˇ deˇ jaw kaꞈ maˇ daꞈ law tehꞈ dawˇ leh, yuˇ g'a kaꞈ awˇ nyi teˇ nyi gaˬ law k'o ca yeuˇ maˇ g'a awˬ deˇ tawˆ la ve awˬ htaꞈ hpawˇ chi awˬ chi pa taw leh, Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma awˬ hk'aw g'uˇ suhˉ g'a pa ve k'o, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ hk'aˇ g'uˇ suhˉ g'a pa ve, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ hk'aˇ pa laˇ k'o awˬ htaꞈ ve chi awˬ pa tawˆ la ve, nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ pa laˇ k'o awˬ htaꞈ te tawˆ la ve chi awˬ pa laˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ paˍ k'oˆ lo, oˇ kaˬ lo kanˉ ca te ve chi g'aˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ teˇ nyi ve 5 hkawꞈ 7 ha g'a ve mehˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le chi hk'e k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te kuiˬ oˇ teˇ g'aˇ oˇ teˇ kaˬ chi awˬ teˇ nyi ve 5 hkawꞈ ha g'a ve kanˉ ca te k'o, hk'e te leh, kanˉ te paˍ kaꞈ heuˆ ve maˇ jaˇ sheˍ, a shaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ chi ve chi awˬ hk'e leh, kanˉ te kuiˬ bon liˇ shaꞈ chi teˇ maˬ chi a shu ca shaꞈ maꞈ e kaꞈ g'a ve, hk'e te leh ha pa hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, teˇ nyi 5 hkawꞈ ha g'a ve k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ la, kanˉ ca te k'o hpfuhˇ cawˬ gaˇ ne shu hk'e le. A pa hpfuhˇ chi ma chi ma g'a caˇ gaˇ ne, oˇ kaˬ lo kanˉ chi hk'e te haꞈ yuˬ laˇ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ laˇ k'o leh meuˇ k'o nawˬ keu sheh chi juˇ k'ai lo ca shaꞈ maꞈ e ve k'o, kanˉ te kuiˬ oˇ ve le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ peˬ pa tcuh gaˇ law k'o hk'e leh, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ pa ve chaw te maˇ g'a. Awˬ hk'aw hpawˇ g'a pa sheˍ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ shiˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ kaˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o hk'e leh, peˬ pa ve awˬ ceuˬ chi awˬ peˬ maˇ g'a. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma g'uˇ suhˉ paˍ k'o nyi ma pa g'a tuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh cawˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma hk'aˬ hk'e te pa g'a ve le. A ma te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ pa g'a sheˍ ve le k'oˆ law k'o, hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve, a ma pa taw leh maˇ na g'a ve le. Oˇ, Liꞈ hpu k'oˆ ve chi g'aw k'o na g'a haˍ jaˇ, ceˇ kaꞈ maˇ ca shiˍ taˇ-oˬ. Ca maˍ awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ ca te maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ shaˍ meuˍ k'oˆ yaꞈ e la ve yaꞈ hkiˉ a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu a chi a yiˇ kaꞈ maˇ te ve. Chi hk'e le ve a pa taw leh le cawˬ bvuhˉ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te taˆ la ve, awˉ lai a nyi leh g'aw ve mehˆ k'o hk'e leh bon maˍ ve k'o, nawˬ taˇ nawˬ ngaˬ taˇ ngaˬ maˍ maˇ hpehꞈ leh Liꞈ hpu kaꞈ g'aw maˇ hpehꞈ ve le cawˬ bvuhˉ chi awˬ hk'e leh awˬ lawn k'o hk'e g'aw yaꞈ e la ve, k'oˆ yaꞈ e la ve yaꞈ hkiˉ ve k'oˆ ve cawˬ bvuhˉ cawˬ bvuhˉ chi chi hk'e te yoˬ ve. Chi hk'e te ve yoˬ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'e yoˬ. A htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a pa g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ pa laˇ le. Ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a leh, a htoꞈ ma te na maˇ g'a ve le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ henˇ ve k'o, Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ piˇ k'o nawˬ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve k'oˆ piˇ nyi oˬ, laˬ g'a tuˬ ve chaw i jaˇ mehˍ. K'awꞈ laˬ leh awˬ, caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. K'awꞈ laˬ leh awˬ, Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve k'awꞈ k'oˆ a kaꞈ, Liꞈ hpu hk'e naˉ naˉ taˇ henˇ zuhꞈ muiˉ geuꞈ a, g'aˇ ca jehˇ la ve a pa taw leh le, hk'a dehꞈ g'aˇ jehˇ a, hk'e naˉ naˉ taˇ henˇ hk'e k'awꞈ laˬ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh chaw Liꞈ hpu ceh henˇ pa taw leh puiˍ puiˍ htaˇ hk'a gaˬ le awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yaˇ cawˬ ve a, puiˍ htaˇ hk'a gaˬ Liꞈ hpu chi hk'a dehꞈ henˇ a mehˍ na g'a tuˬ ve, chi hk'e oˇ hk'e maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ oˇ hk'e cawˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ na leh awˬ shiˍ la g'a tuˬ ve te k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'e naˉ naˉ taˇ k'awꞈ te chi ve hk'e leh bvuhˆ jaˇ k'awꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi a pa taw leh awˬ, maˇ shiˍ maˇ na g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve chaw, a htoꞈ ma pa taw leh le. Ngaˬ hui peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, maˇ henˇ leh, maˇ henˇ shiˍ leh, maˇ henˇ shiˍ leh, maˇ na g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a laˇ ve pa taw leh hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te na g'a leh oˇ hk'e te henˇ g'a laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw peˬ pa la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ, Facebook hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, YouTube hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, TikTok hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ aꞈ kehˉ nawˬ shiˍ ve, nawˬ chi hk'e te chehˇ maˇ cawˇ, ngaˬ oˇ hk'e te chehˇ maˇ cawˇ, nawˬ chi hk'e k'oˆ maˇ cawˇ, oˇ hk'e k'oˆ maˇ cawˇ k'oˆ leh, deˇ daꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ k'o. Yaꞈ nyi YouTube hk'aw maˇ k'oˆ, TikTok hk'aw maˇ k'oˆ le, Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu htaꞈ pa taw leh deˇ daꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ k'o, Liꞈ hpu shiˍ paˍ peh jaˇ ve shiˍ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve yawˇ Liꞈ hpu shiˍ ve te ve k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'e leh te, Liꞈ hpu shiˍ ve hk'e le yawˇ maˇ te le. A maˇ g'a ca k'oˆ a mehˍ, a lo chi hk'e maˇ cawˇ mehˍ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a nyi k'o chi hk'e mehˍ maˇ te a mawˬ k'o ngaˬ k'oˆ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve a, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maˇ peˬ maˇ pa ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na maˇ g'a ve k'o, yawˇ maˇ shiˍ leh maˇ heˆ, shiˍ leh maˇ yehˇ ve k'o, shiˍ leh maˇ yehˇ ve, shiˍ leh yehˇ ve chi hk'aˬ hk'e yehˇ ve le. Ngaˬ nawˬ aꞈ kehˉ shiˍ ve mehˍ, taˇ ca k'oˆ mehˍ, Liꞈ hpu chi hk'e nawˬ hk'e ceh mehˆ chi ngaˬ chi hk'e kaꞈ shiˍ oˇ hk'e shiˍ mehˍ. Oˇ Liꞈ hpu tawˇ g'aw g'a ve k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ tawˇ g'aw g'a ve k'oˆ lo hpehꞈ k'oˍ keu kaꞈ maˇ dawˇ law law. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo tawˇ g'aw g'a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ a laˇ k'o k'o maˇ teꞈ. Chi ve chi awˬ hk'e leh, shiˍ leh cuˇ yiˍ po ceh hpehꞈ ve le. Awˬ to pa g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la tuˬ ve maˇ hpehꞈ. shiˍ ve ceh shu aꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ ve, leh shu ca k'oˆ la k'o chi hk'e k'oˆ tuˬ, oˇ hk'e k'oˆ tuˬ ve ceh, oˇ hk'e le ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Liꞈ hpu htaꞈ na maˇ g'a sheˍ k'oˆ chehˇ ve chaw k'oˆ chehˇ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh shu aꞈ deˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh shu hk'oˆ hki tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh shu aꞈ hpaˍ maˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Taˇ ca te yaꞈ taw jaˇ le. YouTube hk'aw maˇ k'oˆ, Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, deˇ daꞈ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ lawn te laˇ lo, chi hk'e k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ leh chi hk'e maˇ cawˇ, chi hk'e te maˇ cawˇ. Teˇ hpaˍ k'o hk'e leh Liꞈ hpu k'awꞈ shaˍ leh awˬ hk'e leh venˇbaˆ taˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pon to chi hk'e te chehˇ ve maˇ cawˇ neˇ, oˉ k'oˍ pui oˇ hk'e te chehˇ ve maˇ cawˇ, chi hk'e te yaꞈ ve k'oˆ leh oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, shiˍ ve k'oˆ ve le yoˬ. Shaˍ ve k'o naˉ Liꞈ hpu chi hk'e shaˍ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ keu ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e le maˇ heˆ le. Liꞈ hpu awˬ hk'e leh chi hk'e te shaˍ leh chaw aꞈ chi hk'e k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ chi hk'e te shaˍ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ shiˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ shaˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ teꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ shaˍ leh nawˬ htaꞈ kehˉ cheuˬ ve te tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw peˬ pa tuˬ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu cawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa ve maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yuˬ hpoˆ leh ngaˬ hui shaˍ leh ngaˬ hui henˇ shaˍ leh, tcuhˉ kuiˬ naˉ naˉ ve awˬ lawn naˉ naˉ ve shu maˇ na g'a ve shaˍ leh, shu teˇ g'aˇ ca k'oˆ la laˇ k'o shu htaꞈ k'oˆ tuˬ ve, chiˇ teꞈ tuˬ ve, deˇ tuˬ ve, awˬ moˍ pehˬ tuˬ ve, oˇ hk'e le ve awˬ pon ceh. Chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve peˬ pa la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. A meuꞈ k'awꞈ k'awꞈ e laˇ k'o hk'e leh, aˉ hk'aw k'awꞈ e leh nawˬ mehˆ g'uˇ g'uˇ suhˍ ca k'awꞈ huˉ a nyi le. Oˇ htaˇ, nawˬ chaw haˉ paˍ leh yaˇ miˇ haˉ yehˇ te htaˇ ve, yaˇ miˇ haˉ te htaˇ ve a shuˍ a law laˇ chi beuꞈ nyi a nyi le. Mehˆ hpfuhˇ a nyi a nyi k'o, awˬ poˍ hto hpfuhˇ tiꞈ hk'aˇ kaꞈ ba e mehˍ le. Nyi a nyi k'o, awˬ cawˇ awˬ cawˇ tehꞈ mehˆ k'oˆ hawˉ kaꞈ miˇ chaw yehˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. Mehˆ shiˍ hawˉ kaꞈ miˇ chaw yehˇ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ htiꞈ peu-eˬ g'uiˇ-ehˍ teuˇ-ehˍ, maˇ cawˬ gaˇ kaꞈ k'awꞈ ca cawˬ la ve. Te te k'o, paˇ k'awꞈ hawˉ kaꞈ yuˬ-ehˍ k'awꞈ tawˆ la ve le. Co nyi a k'a lo htaˇ k'o hk'e maˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve k'o, shehˍ ma daꞈ ve k'o, nawˬ maˇ pa gaˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ to chi yawˇ hk'aˇ yawˇ pa ve k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi chi maw maw gaˬ ve a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ pa cawˇ ve k'oˆ ve, shu htaꞈ deˇ puiˉ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw shu ve venˇbaˆ k'oˆ a dawˇ law k'o, shu ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beˆ a dawˇ law k'o, hk'aw e te k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve mehˆ hk'aw ve toˇ laˬ lonˉ awˬ g'awˬ tawˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ kuiˬ chi maw cawˬ ve shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ taˍ ve chi G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ chi hk'aw e hpehꞈ le. Shu htaꞈ venˇbaˆ teˇ ca taˍ toˇ ve yaˇ shu yawˇ mehˆ hk'aw toˇ laˬ lonˉ maˇ g'awˬ tawˆ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a chi hk'e k'oˆ laˇ ve a, nawˬ shu mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beˆ a daˇ k'o nawˬ ve toˇ laˬ lonˉ g'awˬ tawˆ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve law a. Chi pa taw leh yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, ngaˬ shu yaꞈ kuiˬ ngaˬ ca k'oˆ toˇ tuˬ maˇ heˆ law. Shu htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ ca taˍ toˇ tuˬ maˇ heˆ law. Ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ yuˬ tawˆ, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ g'aˇ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve ngaˬ cawˇ caˇ cawˇ law. Chi hk'e te pa tuˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ le. Chi hk'e te pa tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ laꞈ mehˍ paˉ awˬ kanˉ te ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ taˇ piˇ ve, laꞈ sha paˉ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve le. Laꞈ mehˍ paˉ awˬ kanˉ te ve nawˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ, laꞈ sha paˉ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve. Oˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Hpu taˇ keu a k'o k'awꞈ tcuh suh suh mehˍ le. Oˇ ve kawehˆ hk'e le le taˇ awˬ lonˉ hk'e le. Hpu taˇ keu a k'o hpu taˇ miˇ chaw nyi hk'aˬ hk'e te yehˇ laˇ naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai laˇ naˍ, ngaˬ dawˇ a hk'e le yehˇ naˍ, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ k'oˆ g'aˇ hteˇ g'aꞈ nyi. Maˇ yehˇ piˇ a k'o, oˇ hpu taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ te yehˇ ve law mehˍ. Teˇ pawˆ k'o hpu taˇ maˇ keu k'oˆ ve. Hk'e nawˬ yehˇ gaˇ ve hk'e le yehˇ k'oˆ leh nawˬ keu k'o G'uiˬsha taˇ mehˆ oˇ ve awˬ le. Nawˬ a loꞈ te k'oˆ leh taˇ ve vaˬ oˇ ve G'uiˬsha taˇ mehˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi laꞈ mehˍ paˉ keu laꞈ sha paˉ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve, shu maˇ shiˍ leh shu maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ gawˬ G'uiˬsha taˇ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e yehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh yehˇ piˇ. Yehˇ paˍ yehˇ maˇ cawˇ law k'o G'uiˬsha te puiˉ a vaˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ hk'e ceh maˇ heˆ, ngaˬ hk'e ceh maˇ ca heˆ vaˬ le. G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve a, G'uiˬsha te puiˉ a yaˇ. Ngaˬ hui maˇ keu piˇ a k'o peuˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a chi hk'e te maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te lawˬ kaꞈ na maˇ g'a sheˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ve awˬ ceuˬ a ceh kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai maˇ g'a sheˍ ve. A ma pa taw leh le, Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a peˍ pa tuˬ ve ngaˬ hui g'aw ve maˇ heˆ, ngaˬ hui shiˍ tuˬ te maˇ heˆ. Ngaˬ hui heˆ a leh shiˍ a leh shu aꞈ k'oˆ tuˬ ve, shu aꞈ te tuˬ ve, shu aꞈ hki tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui te ve pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ to a peˍ pa maˇ g'a ve k'o, maˇ na g'a leh Liꞈ hpu a le, Liꞈ hpu chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui a hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ ve chi shu aꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve, shu aꞈ k'awꞈ te tuˬ ve ceh ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ heˆ shiˍ leh Liꞈ hpu chi a na maˇ g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo peˍ pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ a htoꞈ ma te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a peˍ pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la g'a ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ g'aw k'oˆ ma Liꞈ hpu chi a g'aw bawˬ ve k'o, Liꞈ hpu k'oˆ g'aw a k'o hk'e leh ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ kaꞈ g'aw peuˬ a maˇ hpehꞈ, paˇ g'uiˬ k'aw e teˇ hkui k'aw e zuhꞈ e, te k'ai te leh k'o caˇ liꞈ kaꞈ paˇ g'uiˬ ngawˉ k'aw e zuhꞈ peuˬ e meh lo suhˉ teˇ maˬ g'a k'awꞈ vuiˬ lawˬ lawˬ cawˬ ve. Ngaˬ hpaˍ yaˇ awˬ Liꞈ hpu ca taˍ henˇ htaˇ, ngaˬ viˉ ma paˍ meuˇ vuiˬ laˇ ve Liꞈ hpu le, yaꞈ nyi co e kaꞈ cawˬ a sheˍ. Maˇ daꞈ jaˇ-oˬ le, yaꞈ nyi co e kaꞈ cawˬ a sheˍ. Liꞈ caˇ liꞈ oˇ ve teˇ dawˇ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ hpeuꞈ a, hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ ngaˬ shiˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ yehˇ laˬ maw jawˇ pa taw, yaꞈ nyi coˇ kaꞈ cawˬ a sheˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'aw ve, ngaˬ hui maˇ g'aw ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh peˬ pa maˇ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui maˇ g'aw le teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Oˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ g'aw taˇ k'oˆ laˇ-oˬ, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh yawˇ g'aw maˇ g'a ve k'o, a lo lo ngaˬ na nyi gaˇ jaˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui meh Laˇ hoꞈ yaˇ meh Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpaw loꞈ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ pa maˇ heˆ law k'o, chaw mawˇ hk'e ve law k'o hk'e leh, liꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve chi, maˇ mvuhˇmiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ mvuhˇmiˬ te Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpaw loꞈ la ve Htaiˇ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaw jaw ve kaꞈ Htaiˇ hkawˇ yaw puiˉ ve k'o paˍ ti paˍ tehˆ le. Awˬ hawˍ awˬ hawˉ a kaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ a kaꞈ Htaiˇ hkawˇ teˇ yaw piˇ leh chi beuꞈ Laˇ hoꞈ k'oˆ ve chi mehˇ la ve yoˬ. Laˇ hoꞈ hkawˇ yaw maˇ puiˉ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ le, a shu hkawˇ teˇ yaw k'ai-oˬ. Hk'e k'o hk'e leh hk'e shu hkawˇ neˉ nawˬ maˇ heˆ jaw jaw kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ yaw puiˉ ve a. Nawˬ โทรศัพท์มือถือ neˉ maˍ laˇ ve liꞈ hiˉ yehˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le. โทรศัพท์มือถือ yehˇ ve maˍ ve liꞈ hiˉ yehˬ cawˬ mawˬ le a. Chi ca henˇ gaˇ k'o ngaˬ g'a le. Maˇ cawˬ mawˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ yehˇ puiˉ ve mehˬ. Awˬ ha te keu puiˉ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ lawn te keu puiˉ ve. A lo lo, Laˇ hoꞈ hkawˇ yaw a ve leh yoˬ. Ceˇ caˬ naˍ nyi le teˇ tawꞈ hk'aw a lo lo Laˇ hoꞈ yaˇ g'a te daꞈ ve g'a k'oˆ gaˇ ve k'oˆ leh, htu, teˇ g'aˇ hpawˇ teˇ g'aˇ hk'awˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'awˇ ve ceˇ k'o g'a k'oˆ keu gaˇ ve k'o, yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ le. Chi hk'e taw taw kaꞈ yehˇ puiˉ ve k'o, hk'e k'o a ma te leh hk'e liꞈ ceh kaꞈ maˇ shiˍ, liꞈ hpu g'aw maˇ puiˉ awˬ lawn k'o liꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ ve chaw, yoˬ leh la, yoˬ leh hehˉ laˇ k'oˆ ve, yoˬ leh hehˉ laˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ yoˬ leh laˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ leh liꞈ maˇ shiˍ leh g'aw maˇ puiˉ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ chi beuꞈ chi awˬ hk'a dehꞈ g'aw keu a ve teˇ pawˆ teˇ มือถือ hk'aw kaꞈ cawˬ ve nawˬ g'aw keu a law k'o hk'aˬ htaˇ hpaw na gaˇ kaꞈ, nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ teˇ taw hpaw na gaˇ kaꞈ, hk'aˬ teˇ maˬ hpaw na gaˇ, hk'aˬ teˇ taw hpaw na gaˇ kaꞈ cawˬ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui g'aw bawˬ ve a pa taw a yiˇ maˇ te g'aw maˇ puiˉ g'aw maˇ g'a leh liꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ k'o peuˬ ve hk'e te hpehˇ baˬ ve. Yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, shiˍ teh k'oˆ ve, shiˍ hteh k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ yuˬ yehˇ ve k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'aw k'o, maˇ g'aw gaˇ le, liꞈ maˇ shiˍ, g'aw bawˬ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve shu ve awˬ lawn sha taˇ bawˬ ve k'o ca nyi nyi po htoˇ, maˇ g'aw kaꞈ maˇ taˇ la yoˬ maˇ k'o le, yawˇ k'o po htoˇ vaiˇ ve cawˬ meh g'aw peuˬ ve, awˬ chi awˬ lawn chi hk'e k'oˆ a law k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ shiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ laˇ k'o, chi g'aw maˇ g'aw kaꞈ na maˇ g'a k'oˆ ve maˇ ca g'aw gaˇ-oˬ baˬ ve le, bawˬ ve maˇ g'aw gaˇ ve. Maˇ g'aw ve a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve a peˍ pa laˇ maˇ g'a ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e le, liꞈ hpu chi awˬ g'aw bvuhˆ jaˇ g'aw bawˬ jaˇ k'o awˬ lawn k'o g'aw k'o hk'a shuˍ hk'a shuˍ tiˉ k'ehꞈ, hk'a shuˍ hk'a shuˍ tiˉ k'oˆ ve le, tiˉ hpehꞈ a mawˬ hk'e awˬ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'a shuˍ hk'a shuˍ tiˉ mehˆ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve le, teˇ g'aˇ bvuhꞈ leh teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve kaꞈ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui henˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, na g'a haˍ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ heˆ law k'o hk'e leh chaw yaˇ te maˇ g'a ve maˇ cawˬ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui na g'a haˍ jaˇ, liꞈ hpu chaw g'aw maˇ g'a g'aw kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui na g'a tuˬ te law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ paw la htaˇ kaꞈ kaˇ g'aꞈ puiˉ tawˆ la ve maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le paw la htaˇ kaꞈ มือถือ liꞈ gui puiˉ tawˆ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o kaˇ g'aꞈ puiˉ มือถือ liꞈ gui puiˉ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw gaˇ g'aw maˇ g'a na maˇ g'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh taˇ hpehˇ baˬ. Na maˇ g'a law k'o na g'a htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh te. Oˇ hk'e te law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui peˍ pa laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve le. Hk'e k'o hk'e leh a Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te lawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a peˍ pa laˇ maˇ g'a ve chi awˬ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ceuˬ teˇ ceuˬ a yiˇ maˇ te ve maˇ liꞈ hpu a. Liꞈ hpu a yiˇ maˇ te ve. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ a piˇ a piˇ shiˉ nyi k'o k'oˆ maˍ laˇ k'o bon yehˬ hk'aw naˉ k'o peuˬ ve pehˇ ve, bon yehˬ hk'aw tawˆ e k'o hk'e leh bon hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve chi a yiˇ maˇ te-o. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la k'o ngaˬ liꞈ hpu ca maˍ leh ceuˇ caˬ teˇ maˬ hk'aw k'oˆ piˇ ve le. A lo awˬ nu bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve chehˇ haˍ jaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'o cehˬ jaˇ k'oˆ piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh le k'oˆ laˇ ve yoˬ. Lehˬ shaˍ laꞈ aˬ ma te leh le shaˍ laꞈ-oˬ. A lo lo nawˬ hui bon yehˬ hk'aw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ jaˇ, peuˬ taˆ jaˇ leh chehˇ haˍ jaˇ cehˬ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh a bon yaˇ, Hkriꞈ yaˇ ceuˇ caˬ yaˇ chi awˬ hk'e leh liꞈ hpu na k'o hk'e leh na peuˬ a k'o bon yehˬ tiˉ tehꞈ ve law maˇ yuˬ k'awꞈ e law. Oˇ aˉ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'awꞈ maˇ yehˇ law. Bon yehˬ hk'aw na k'o kaˬ lo ceh tehꞈ ve law te pa bon yehˬ hk'aw chehˇ k'o cehˬ jaˇ hpehꞈ haˍ jaˇ k'oˆ piˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hoꞈ hkiˇ la ve le shaˍ laꞈ-oˬ. Hk'e leh maˇ heˆ nawˬ ma hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te k'oˆ ve bon yehˬ hk'aw ceh na k'o a lo bon hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ k'awꞈ hk'aw bon hkawˇ daꞈ ve hk'e le maˇ peˍ pa laˇ mawˬ. Na ve awˬ cawˬ heˆ maˇ heˆ leh YouTube hk'aw suh kaꞈ po tawˇ cheuˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ ceˇ, ngaˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ceˇ, teˇ pawˆ laˬ k'o awˬ hpfuhˇ awˬ hiˉ awˬ hiˉ awˬ moˍ awˬ moˍ kaꞈ taˇ piˇ haˉ ve hkaˆ kuiˬ haˉ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu shaˍ laꞈ ca laˬ laˇ k'o lehˬ, po htoˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ tu la ve le. A shu kaꞈ kawˇ gaˇ gawˇ gaˇ tu la ve, pu taˇ piˇ taˇ g'aˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ ve chi awˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ peˍ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Lehˬ na sha jaˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ maˇ peˍ pa law k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma te a yiˇ maˇ te ve le, awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo chaw ve nyi ma chaw ve awˬ to htaꞈ peˬ pa g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ chi hk'e maˇ teh ve pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ toˇ suh caˍ naˍ caˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hkanˍ te ve mehˍ le. Oˇ naˆ kaꞈ leh, chaw htaꞈ ca caˍ bawˆ pehˍ paˍ oˇ ve nawˬ hpfuhˇ piˇ nyi, chaw teˇ g'aˇ ca dawˆ pehˍ k'o, yawˇ maˇ beuꞈ beuꞈ kaꞈ hpfuhˇ piˇ k'o ca dawˆ pehˍ haˆ ve k'o, awˬ lawn k'o awˬ hpfuhˇ g'a ve a yawˇ shiˍ ve pa taw, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ te hpanˍ ve chaw yaˇ ponˬ leuˉ ponˬ leh awˬ leuˉ leh k'o hk'e leh, mawꞈ k'aw G'uiˬsha tawˇ yaw ve awˬ hk'aw ceh hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chi pa taw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ awˬ hpfuhˇ teh laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te laˇ k'o, maˇ shiˍ law k'o shiˍ tuˬ te g'a ve, maˇ na g'a law k'o na g'a tuˬ te la ve, chi hk'e te laˇ law k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa la ve, ngaˬ hui bon hkawˇ taˍ na laˬ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu taˍ g'aw laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ na g'a leh ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ pa awˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ pa awˬ le. Yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ ve le. Chi maw maw Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh teꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ pa sheˍ law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, maˇ g'aꞈ te leh na ve ceh tiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Le maˇ g'aꞈ te leh awˬ na ve ceh tiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve chaw maˇ g'aꞈ te ve chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ g'a shiˍ leh g'a mawˬ leh a shu yawˇ awˬ to maˇ g'aꞈ te ve chaw chi hk'e leh mehˆ g'euˆ aꞈ nyi leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ leuˇ ve hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o, heˍ paˍ maˇ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ leuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ chi hk'e leh na g'a ve awˬ hk'aw g'aꞈ te tuˬ ve. G'uiˬsha yonˍ laˇ k'oˆ k'o, yonˍ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ e laˇ. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw ca nyi nyi. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw ca nyi nyi. Neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve k'o, kawˆ leh awˬ to kaꞈ viˆ e k'o, กลัวจนตัวสั่น k'oˆ le. ผีก็เชื่อพระเจ้า กลัวจนตัวสั่น k'o, neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ leh kawˆ leh viˆ e k'o, yaꞈ hk'aˇ neˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ g'aꞈ te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ le, yonˍ maˇ yonˍ laˇ, neˇ chi yonˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ peˬ pa g'a la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ g'aꞈ te pa taw. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ teh leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ loꞈ la leh maˇ peˬ maˇ pa law k'o hk'e leh, neˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu awˬ to ka tiꞈ te cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ te tuˬ yoˬ. Teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ g'aꞈ te a k'oˆ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma cawˬ cawˇ ve le. Naˍ baˬ ceh teˇ meh, aˬ muiˬ teˇ hkui te, aˬ muiˬ teˇ hkui te a k'oˆ ve meh, aˬ muiˬ teˇ hkui chi awˬ maˇ gaˬ e puiˉ ve laˇ. Shawˉ ehˍ te a k'oˆ ve chi awˬ maˇ gaˬ e puiˉ ve, shawˉ k'o shawˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi chaw kaˇ laˇ k'o chaw g'aꞈ te loˬ. Yaꞈ nyi chaw shiˍ laˇ k'o chaw te loˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh maˇ g'aꞈ te law k'o hk'e leh, cawˬ a kaꞈ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ Liꞈ hpu hk'aˬ ma vuiˬ hpoˆ kaꞈ vuiˬ hpoˆ a loˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a hk'e le nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ te law k'o hk'e leh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te laˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi haꞈ lo deˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh na g'a tuˬ te, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ ve le. Shaˍ leh shu htaꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ deˇ daꞈ tuˬ ceh ngaˬ hui te chehˇ law laˇ. Mehˆ leh ngaˬ hui awˬ to peˬ pa tuˬ ve te chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hawˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la tcuh gaˇ, hpehꞈ la tcuh gaˇ, peˬ pa tcuh gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw kanˉ te laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te puiˉ tuˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Chaꞈ chehˇ ve neˇ haiˬ kaˇ shuˍ shaꞈ laˇ tawˍ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo chaꞈ chehˇ ve neˇ haiˬ kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehꞈ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te maˇ g'a ve law k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, nawˬ geh lo cawˬ ve keunˍ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve hk'aˇ suh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.